Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарта паян пӗтӗм чӑвашсен диктантне ҫырчӗҫ. Тӑван чӗлхепе тӗрӗс ҫырма пӗлнине кӑтартмашкӑн вун-вун ҫын килчӗ. Республика чӑваш чӗлхи кунне уявлама хатӗрленет программӑра митингсем, наука форумӗсем, концертсем тата спорт ӑмӑртӑвӗсем. Правительствӑра Чӑваш Енри чи хӑтлӑ ял-хула тӑрӑхӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ял хуҫалӑхне аталантармалли ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Республика Правительстви хӑйӗн черетлӗ ларӑвӗнче паян Чӑваш Енри чи хӑтлӑ ял-хула тӑрӑхӗ конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашрӗ. Агропромышленноҫ комплексне аталантармалли ҫул-йӗре палӑртрӗ. Республикӑн строительство министерстви йӗркелекен Чӑваш Енри чи хӑтлӑ ял-хула тӑрӑхӗ конкурса хутшӑнас кӑмӑллисен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Пӗлтӗр ултӑран хутшӑннӑ пулсан, кӑҫал тирпейлӗхшӗн пыракан ӑмӑртӑва вара Чӑваш Енӗн 11 районӗ тухнӑ, пурӗ 15 ял-хула тӑрӑхӗ. Хальхинче каҫалсем уйрӑмах хастар пулнӑ конкурса тӑватӑ ял тӑрӑхӗ материалсем тӑратнӑ. Конкурс комиссине конкуренци вӑйлӑран ҫак пысӑк йышран чи тивӗҫлисене суйласа илмешкӗн ҫӑмӑлах пулман. Хӑйсен категорийӗсенче Сӗнтӗрвӑрри хули, Вӑрнар поселокӗ, Пӑрачкав сали тата Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫ ялӗ ҫӗнтернӗ. Чӑваш хресченӗ туса илекен апат-ҫимӗҫпе паян пӗтӗм республикӑна тивӗҫтерме пулать. Ҫапах та чӑх ашӗ туса илессипе ыйтусем пур-ха. Чикӗ леш енчен каллех шӑннӑ аш кӳрсе килме тытӑнсан чылай йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Михаил Игнатьев шухӑшӗпе ку отрасле инвестицисем хывас енӗпе хӑюллӑрах ӗҫлемелле. Юлашки вӑхӑтра республикӑра выльӑх ӗрчетмелли 157 комплекс юсаса ҫӗнетнӗ, ӑна валли миллиард тенкӗ ытла кредит илнӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлеме специалистсене илӗртмешкӗн вӗсен пурӑнмалли условисене лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе республика тата вырӑнти бюджетсенчен 25 миллион тенкӗ уйӑрнӑ, бюджет тулашӗнчи фондсенчен тата 230 миллион. Ҫав кӗмӗлпе 240 ҫемье ҫуртлӑ е уйрӑм хваттерлӗ пулса тӑнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкар хули паян халӑха пӗтӗм чӑвашсен диктантне пухрӗ. Пирӗншӗн ҫӗнӗ ҫак мероприятие чӑваш ҫырулӑхне упраса хӑварас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут вырӑсла йышлӑн диктант ҫырнӑ хыҫҫӑн ҫак акци чӑваш ҫӗрӗ ҫине те килчӗ. Пӗтӗм чӑвашсен диктантне йӗркелерӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, юлашки вӑхӑтра чӑвашла калаҫакансен те, тӗрӗс ҫыракансен те йышӗ чакни сисӗнет. Ҫынсем ытларах ют чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе пурне пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслеме тата тӑван чӗлхене аталантарма май парать. Шкулта ӗҫлекенсем тата студентсем те кирек мӗнле чӗлхене те, вырӑс чӗлхине калӑпӑр, хамӑр тӑван чӗлхене уйрӑмах лайӑх пӗлмелле, уйрӑмах тӗрӗс ҫырма пӗлмелле. Хама тӗрӗслеме. Мӗнле эп ҫырма манса кайни пӗлетӗп-и? Тӗрлӗ правилӑсем-ха ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ правилӑсене. Чӑвашла хӑҫан юлашки хут ҫырнӑ? Калаймасть халь хӑҫан ҫырнине. Шкулта ҫырнӑ. Шкулта мар, эп вӗреннӗ шкулта. Шкул хыҫҫӑн та вӗреннӗ. Чӑваш филологине пӗтернӗ. Диктант ҫырма килнисен хушшинче такам та пур. Студентсем, преподавательсем, культура ӗҫченӗсем тата ыттисем те. Ҫыракансен пӗрремӗш ретӗнче Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов та пулчӗ. Кашни ҫын хӑйне чӑваша тесе шутлаканни, чӑваш чӗлхине юратаканни паян килсе хӑйӗн пултарулӑхне, хӑйӗн чӑваш чӗлхи ӳсӗмне тӗрӗслеме пултарать тата малалла аталанма ман шутпа меслетсем пур. Ман шутпа ку на традицине кӗртмелле, мӗншӗн тесессӗн паян куратӑр ӗнтӗ миҫе аудитори лӑк тулли халӑх, пурте хӑйсем килсе курасшӑн, пӗр-пӗринпе калаҫасшӑн, чӑвашла калаҫасшӑн, анне чӗлхипе калаҫасшӑн. Ҫав шутрах хӑйсен пултарулӑхне, хӑйсен чӑваш чӗлхи ӳсӗмне ҫӗклесшӗн малла. Диктант текстне Юрий Сементерӗн «Хамӑрӑн пуласлӑх тӑван чӗлхемӗрте» хайлавӗнчен илнӗ. Ӑна вулаканӗ пӗлтӗрхи Раҫҫейри ҫулталӑк учителӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Александр Степанов. Эй, ырӑпа ытарса, ӑнпа ӑнланса, туйӑмпа туйтарса кашнине пире сӑпка юррипех аннесем парнеленӗ тӑван чӗлхемӗр. Диктант умӗн темиҫе кун маларах Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче тата Чӑваш патшалӑх университетӗнче хатӗрленӳ курсӗсем йӗркеленӗ. Кашнин тепӗр хут орфографи тата пунктуаци правилисене аса илме май пулнӑ. Диктанта университета килейменнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 13 сехетре вулама тытӑннӑ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Ыран вара пӗтӗмлетӳсене Чӑваш патшалӑх университечӗн сайчӗ ҫине вырнаҫтарма шантараҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Ыран апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунне паллӑ тӑватпӑр. Ӑна 1992 ҫултанпа аслӑ вӗрентекенӗмӗре Иван Яковлева халалласа уявлаҫҫӗ. Ҫавна май республикӑра тата унӑн тулашӗнче тӗрлӗ мероприятисем, ҫавра сӗтелсем, митингсем, семинарсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунне республикӑра пурӑнакансем те, ытти тӑрӑхра тӗпленнӗ чӑвашсем те анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Нумаях пулмасть Шупашкарта «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль-конкурс, наукӑпа практика конференцийӗсем, шкулсенче уҫӑ уроксем иртрӗҫ. Вӗсене Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Чӑваш чӗлхине халалланӑ кунсем малалла пыраҫҫӗ. Ыран аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ умӗнче 14 сехетре митинг пулать. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем, писательсем, вӗрентекенсем, литературӑна тӗпчекенсем, обществӑпа политика ӗҫченӗсем пухӑнӗҫ. Трактор тӑвакансен культура керменӗнче вара «Чӗре кӗввисем» концерт пулать. Унта чӑвашлӑха аталантарас енӗпе пысӑк ӗҫ тӑвакансене хисеп хучӗсем парӗҫ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем хӑйсен юррисемпе савӑнтарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыран Иван Яковлев ҫуралнӑ Тутар Республикинчи Кӑнна Кушки ялне каять. Унта пысӑк уяв пулать. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче поэзи каҫӗ иртрӗ. Сӑвва илемлӗ вулакансен конкурсне кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӑна Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткине Ольга Ырсеме халалланӑ. Хусанкай чӗрине халӑха парнеленӗ. Халь чӗресӗр выртать пантеон хӳттинче. Ҫак хӑтланӑшӑн пур-тӑр хӑй евӗр илемӗ. Эп пӗлместӗп ӑна, вӑл хӑех пӗр тӗнче. Сӑвва илемлӗн вулама кашниех пултараймасть. Хайлавӑн тӗп шухӑшне палӑртмашкӑн малтан ӑна хӑвӑн ӑнланмалла, унтан тин итлекене каласа пама пулать. Кӑҫалхи конкурса ҫамрӑксем чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Культурӑпа искусствӑсен институчӗн студенчӗсем яланах ҫак пултарулӑх ӑмӑртӑвне сиктермесӗр хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал шкулсенчи аслӑ классенче вӗренекенсем те сӑвӑ вуламашкӑн кӑмӑл тунӑ. Ман шутпа кӑҫал тата вӗсем чӑрсӑртарах та хӑйсен ҫак мӗнле произведенисене вуланинчен те курӑнать, хӑйсем мӗнле вуланине те ирӗклӗ пулни курӑнать. Ҫавӑнпа та ман шутпа вулакансен конкурсӗ аталансах пырать. Паянхи куна илес пулсассӑн кунта хӑйсем ҫырнӑ сӑвӑсем те пулма пултараҫҫӗ. Паллах, чӑваш авторӗсем те, тӗнче классики те пулма пултарать. Кунта камӑн мӗн вулас килет? Хӑйӗн паянхи кун мӗнле сӑвӑпа сан чуну пӗр килет? Мӗн хумхантарать санхи паянхи чунна? Ҫав сӑвӑсене тупса вӗсем вуласа илсе килсе пама пултараҫҫӗ. Сӑвӑ вулакансене тӳресем тимлӗн итлерӗҫ. Паллӑ чӑваш ачисем тата вӗрентекенсем конкурса хутшӑнакан кашни хусканӑвне, пичӗ ҫинчи кашни хутланчӑкне астуса тӑчӗҫ. Вулакан хайлавӑн характерне сӑмахсем урлӑ кӑна мар, еплерех сасӑпа тата хӑвӑртлӑхпа итлекен патне ҫитерни тӑрӑх та хак параҫҫӗ. Каҫ та иртет, хӗвел тухать, хӗвелпеле пӗрле телей тухать. Эс те ҫапла тух мана хирӗҫ. Иккӗмӗш курсра вӗренекен Георгий Потапов хӑйӗн юратнӑ сӑввине ытахаль вуламарӗ. Вӑл Валерий Туркай ҫырнӑ сӑмахӗсемпе усӑ курса итлекенсене пурнӑҫ шӑпи ҫинчен каласа пачӗ. Эпӗ каласа панӑ Валерий Туркайӑн сӑввисен композицинче тунинче халӑхӑн хӑйӗн, халӑхӑн ҫыннӑн хӑйӗн ӗненӳне ҫухатмалла мар, хӑй чи малтан ҫын пулнине манса каймалла мар. Ҫын пулсассӑн кӑна вӑл ҫын малла аталанса пырать. Кам та ҫавӑн пек шутланӑ пирки ӗнтӗ ҫав сӑвӑ мана чун ҫине тиврӗ. Конкурсантсем сӑвва илемлӗ тата тематикӑпа килӗшӳллӗн вулама тӑрӑшрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри актера вӗренмест пулин те хайлав шухӑшне питӗ интереслӗ уҫса пачӗҫ. Ҫакна хайлавҫӑсем те асӑрхамасӑр хӑвараймарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарать. Ҫавна май эпир сире хамӑр кӑларӑмсенче мирлӗ пурнӑҫшӑн кӗрешнӗ ҫынсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Паян пирӗн сюжет геройӗ Шупашкарта пурӑнакан Николай Скородумов вӑрҫӑ ветеранӗ. Пирӗн халӑхӑмӑрӑн асӗнчен нихӑҫан та икӗ пулӑм тухмӗ. Вӗсем 1941 ҫулхи июнӗн 22-мӗшӗ тата 45-мӗш ҫулхи майӑн 9-мӗшӗ. 1418 куна тӑсӑлнӑ вӑрҫӑ. Кашни ҫемьене пырса тивнӗ вӑл. Ҫӗршыври 27 миллион ытла ҫын пурнӑҫне илсе кайнӑ. Никам та манӑҫман, нимӗн те манӑҫа тухман. Николай Скородумова вӑрҫӑри кашни саманта лайӑх астунинчен тӗлӗнмелли кӑна юлать. Тен, тӗлӗнме кирлӗ те мар. Чӗринче тарӑн йӗр хӑварнӑ хӑрушӑ кунсене ӑҫта. ӑҫтан манӑн? Час-часах вӑл ҫав вӑхӑтри сӑнӳкерчӗксене пӑхса юлташӗсене аса илет. Николай Григорьевич, мӗн ачаран учитель пулма ӗмӗтленнӗскер, вӑрҫӑ пуҫланнӑ кун Пӑрачкаври педагогика училищинче юлашки экзаменсем парса тӑван килне таврӑннӑ. Тепӗр темиҫе кунтан вунулттӑри каччӑ юлташӗсемпе пӗрле Сӑр юханшыв ҫывӑхӗнче тӑшманран хӳтӗленмелли сооруженисем тума тытӑннӑ. 1943 ҫулта Николай Скородумова Тулӑри училищӗна вӗренме яраҫҫӗ. Ҫапла майпа вунтӑххӑрти яш каччӑ взвод командирӗ пулса тӑрать. Вӑрҫӑра темӗнле ӗҫ те пурнӑҫлама тивнӗ унӑн. Польшӑна та тӑшманран хӳтӗленӗ. Николай Григорьевич мирлӗ пурнӑҫра та хастар пулнӑ. Тӑван ене таврӑнсан спорта аталантарас ӗҫе хутшӑнать вӑл. Олимпийский стадиона, физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсем тума пулӑшать. Николай Скородумовӑн сӳнми вӑй-хӑват пур. Ҫавӑнпа вӑл пурнӑҫа илемлӗрех, лайӑхрах тӑвасси этемрен хӑйӗнчен килет тесе шутлать. Ҫӗнӗ Шупашкарта та чӑн-чӑн паттӑрсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑюллӑ арҫынсем ювелир лавккине ҫаратакан ҫынна тытса чарнӑ. Юрий Макаровпа Валерий Скворцов ҫав канмалли кун суту-илӳ ҫуртне кил-тӗрӗшре кирлӗ япаласем туянма пынӑ пулнӑ. Малтан вӑрра Юрий асӑрхать. Шӑпана шухӑшлӑ ҫын пӗр шикленмесӗр витринӑна мӑлатукпа ватать те сентре ҫинче выртакан хаклӑ йышши капӑрлӑхсемпе тултарнӑ лотока йӑтса кайма пикенет. Ҫакна асӑрханӑ Юрий Макаровпа Валерий Скворцов ҫав самантрах вӑрра кап ярса илесшӗн пулаҫҫӗ. Леш шӑпани вӗсене травматика пистолетран темиҫе хут кӗрслеттерме ӗлкӗрет. Капкӑна лекнӗ вӑрӑ айӑпне хӑй ҫине илесшӗн мар, лавкка витринине ҫеҫ ватас килчӗ. Хаклӑ йышши капӑрлӑхсене йӑкӑртас шухӑш та пулман тет хайхискер. Киревсӗр ҫынна тытса чаракансене республикӑри Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем Хисеп грамотипе чысларӗҫ. Сиен курнӑ лавккан хуҫи вара Ҫӗнӗ Шупашкарӑн чӑн-чӑн паттӑрсене тав туса кашнине укҫа-тенкӗ пачӗ. Ҫуркунне уй-хирте, хула ҫывӑхӗнче килсӗр йытӑсем нумайланаҫҫӗ. Ҫынсене тапӑнасран вӗсене чӗрчунсене вӑхӑтлӑха усракан вырӑна ӑсатаҫҫӗ. Килсӗр янаварсен пурнӑҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Чӗрчунсене вӑхӑтлӑха тытакан пункт Чӑваш Енре ҫулталӑк каялла уҫӑлнӑ. Халӗ унта 13 йытӑ. Пӗрисене спецавтохозяйство ӗҫченӗсем тытса килеҫҫӗ, теприсене хуҫисем выляса ывӑнсан ӑсатаҫҫӗ. Кашни иртен ҫӳрекене сӑнаса Белла хуҫине тилмӗрсе кӗтет. Вӑл йытӑсен приютне нумаях пулмасть лекнӗ. Тӑватӑ ураллӑ тусӗпе уҫӑлма вӑхӑчӗ ҫукран ӑна кунта хуҫи килсе янӑ. Вӑлах хӑҫан-тӑр юратнӑ юлташне апатпа тивӗҫтерме, ҫийӗнчен ӑна пӑхнӑшӑн пысӑк укҫа тӳлеме шантарнӑ. Чи кирли, килте пӑлханса ҫӳресе ан чӑрмантартӑр. Выляса ывӑннӑ теттесенчен хӑтӑлакансем татах та пур. Кунта пурӑнакансен кашнин шӑпи пирки кӗнеке ҫырма пулать. Ҫӑмламаскерсен хӑйсен чун ыратӑвӗ. Уйӑх ҫурӑри тӑхӑр пӗчӗк ҫурана илекенсем пур-ха. Ҫеп-ҫемҫе кӑпӑшка чӑмаккасен куҫӗнчен пӑхсан тунсӑх, шикленӳ курӑнать. Юнашарах спецавтохозяйство ӗҫченӗсем уй-хиртен, хула таврашӗнчен тытса килнӗ йытӑсем вырнаҫнӑ. Темиҫе кун каялла ҫеҫ вӗсем кӑпӑк кӑларса урмӑшнӑ сасӑ кӑларса вӗрнӗ. Халӗ ветеринари тӗрӗслевӗ тухнӑ хыҫҫӑн лӑпланнӑ. Пилӗк кунран хуҫисем тупӑнмасан вӗсене ӗмӗрлӗхе ҫывӑрттарӗҫ. Йӗрки ҫавнашкал. Давай, ешь, ешь. Хула бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ уйӑрсан йытӑсене тутлӑрах апат ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Вӗсем пурӗ тӑваттӑн, сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Кантӑк ҫинче эрешлеме юратакан Ася йытӑсен приючӗн хуҫи. Ҫуркуннене питӗ кӗтнӗ иккен. Мӗншӗн тесен ҫӑмламаскерсене урама кӑларса уҫӑлтарма пулать. Хӗлле ир-ирех вӑрансанах мӗн ҫитермелле-ши, ӑҫтан апат илмелле-ши тесе пуҫне сахал мар ыраттарнӑ. Ӑна Татьяна хӑй ирӗкӗпе пулӑшать. Хула хӗрачи приют ҫинчен форумран пӗлнӗ. Йытӑсем хуратул, аш-какай тата ытти ҫимӗҫе те самантрах ҫисе яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ыркӑмӑллӑх акцине хутшӑнса апатпа тивӗҫтерекенсем пулсан приют вӗсене хаваспах йышӑнӗ. Кунта лекнӗ вунпилӗк йытӑ иккӗмӗш кил тупнӑ ӗнтӗ. Вӗсене ҫӗнӗ хуҫисем илсе кайнӑ. Теприсем хӑйсен черетне кӗтеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Леонид Клейман, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.